Dyma 10 adduned flwyddyn newydd, dych chi ddim yn mynd I gadw. Chi'n gwario ffortiwn ar ddillad newydd, trainers newydd, bag bach newydd on trend I gario popeth, chi'n codi'r ffôn, roi'ch manylion, a dyna chi. Chi wedi ymuno a gym. Dyw'r holl fusnes addunedau yma ddim o'r galed yma pobl yn dweud. Ond beth newch chi weld wedyn yw bod I lot hawsiach I golli arian nag yw I colli pwysau. Pro tip, torrwch dasg fawr I lawr I gamau llai. Cam 1, gwisgwch y wisg. Good job. Cam wrth gam, boys. Os ydych chi'r fath o berson sy'n gorfod wneud adduned I beidio yfed am 1 mis a gwneud yn swnio fel bod e'n dasg enfawr, wel, dych chi'n siŵr o fethu. A dwi wedi dweud wrth ti bod fi'n neud dry January? O, na, dim diolch, dwi'n neud dry January. Na, well I fi beidio, fi'n neud dry January. Na, ie, na, sorry, dwi ar y detox ar y funud. Io nawr ialwch, bai. I chi am draws newid eich bywyd, wel, mae rhaid I chi gyflwyno rhywbeth newydd. Dysgu sut I goginio. Dysgu iaith newydd. Waldringo. Parkour. Celfywynedd. Reslo ci. Teithio. Pimp o ceir. Stym yn amddiffyn rhag y gwacter. Sut I arbed arian? Wel, cam 1, canslwch yr aelodaeth i'r gym. Mae press-ups am ddim. Cam 2, cael gafael ar fanylion Netflix ffrind. A cofiwch I ddiolch iddyn nhw. Cheers, Griff. Cam 3, cadwch afael ar geiniogau mewn jar ac yma'n amser allwch chi gyflawni eich freuddwyd o fod yn Scrooge McDuck. Dych chi bron yna. A wedyn dwedwch ffarwel wrth y ceiniogau wrth I chi ddechrau ar eich teithiau. Gweld y byd. O Gaerdydd I Golwyn Bay, Aberteifi I Bwllheli, Prestatyn I Brystein. Neu Llundain yn ôl ar y megabus. O'r peth na dwi wedi gweld, mae rili wedi agor yng ngorwelion I fi. Dwi'n changed, chymod? Dwi'n changed. Eleni, dwi'n mynd I ymdrechu gyda'r clasuron. James Joyce, Dickens, David Foster Wallace, Game of Thrones. Wel, Game of Thrones. OK, Gogglebox. Wel, nes I drio. Doleg drosodd, allan ar siocled, mewn ar sushi. Helo i'r hummus. Siwma i'r sbogoglis. Ffarwel i'r ffefrannau. Tan bod chi'n dod o hyd I sbarion y doleg. O dia. Mae'n anodd gwybod beth yw'r ffordd orau I weithredu ar yr adduned yma. I chi'n mynd i'r clybau? Ymuno o dosbartha? Chi'n mynd i'r gym? Wy newydd canslo ni. Beth am roi cynnig ar Tinder neu speed date o? Na, y ffordd orau o gyflawni'r tasg yw I aros mewn a gwylio Netflix ar fy men fy hun. Nid dyma oedd eich cynllun greiddiol, ble aeth y freuddwyd fawr dros y blynyddoedd. Nawr yw'r amser. Dilynwch eich breuddwydion, sefwch ac ewch amdani. Helo, sut allai helpu? Am ba hyd eich chi'n mynd I allu stico at eich addunedau chi. Dwedwch wrth isod, a blwyddyn newydd dda.